Pamiarsa, TPS 3R utawi Tempat Pengolahan Sampah, Reduce, Reuse, Recycle ring Desa Bakti Seraga Buleleng dados percontohan nasional antuk pengelolaan sampah berbasis sumber. Fasilitas puniki sida nes kawéntenan residu ke TPA kantos 70%. TPS 3R Bakti Seraga sané sampun wénten duk warsa 2020, kakelola olih Kelompok Swadaya Masyarakat Bakti Seraga Bersih. Pamargi inucap nénten lempas saking parilaksana disiplin krama sajeroning milah luu saking paumahan soang-soang, sawatara 70 kantos 80% krama sampun milah luu dados organik, anorganik, miwah residu. Luu organik kakelola dados kompos, raris anorganik kakelola nglintangin bank sampah désa. Manut Perbekel Désa Bakti Seraga, I Gusti Putu Armada, sajeroning pengelolaan luu sané becik puniki, Désa Bakti Seraga sida ngirim residu wantah asiki élasa ke TPA Bengkala nyabran rahina. Hari ini sampah yang dihasilkan oleh rumah tangga yang tadinya volumenya gelontoran besar, itu sekarang sudah bisa kita reduce atau kurangi. Kita mengirim sekarang satu hari kurang lebih satu elase residu. Nah, tentu ini menjadi sebuah model yang sebetulnya kalau konsep itu betul-betul dibuatkan tata kelolanya, ini akan sangat mengurangi volume sampah yang akan ke TPA. Memilah, kemudian desa memastikan tata kelolanya, kemudian kabupaten bertanggung jawab terhadap residu maupun plastiknya yang bekerja sama dengan pihak ketiga, saya bisa memiliki keyakinan besar sampah di Buleleng ini kita bisa atasi. Dané ngawewehin, ring pamargin operasionalnyané, petugas nelebang uger-uger sané tuges. Luu sané nénten mapilah, nénten pacang mangkut, tur kawaliang majeng kramané. Tios pangolahan luu, TPS 3R Bakti Seraga taler nglimbakang makudang-kudang program pendukung, saking urban farming, peternakan, kantos perikanan, cihna kemandirian operasional. Fasilitas inucap taler kasokong teknologi mesin pemilah sampah karya putra daerah Buleleng, sané sida ngolah luu kantos 5 ton arahina. Nglintangin sistem inucap, TPS 3R Bakti Seraga nénten wantah ngemit palemahan, nanging taler ngicénin nilai ekonomi majeng kramané. Yasri Yuli, Bali TV.